Sir, king E1. सर मैं किंग E1 बोल रही. सर ऐकू येतोय आवाज? हेलो सर. हाँ बोल, आता बोल. सही. सर E1. कौन E1? किंग. हाँ. किंग E1. ओके ओके ओके. कोण आहे सही नंतर? अवंतिका. येस. अवंतिका. नाही सही ना कोण आहे? अवंतिका. अवंतिका. हाँ सर सोच लिया. ओके ओके. Here what has happened, I will tell you all of you. This move, whoever has done, supporting this pawn, so idea of supporting was good, but idea of keeping bishop ahead of pawn is bad, because this pawn cannot come up, and that is why this bishop is not free, which is very important for attacking the queen. Or rather, every piece should be mobilized and you have to play with everything supported. If you keep anything unsupported, queen is going to kill. This pawn remained unsupported. When I pushed my queen from here to here, it was mistake I did over here, but here, then it was a clear attack. Then this pawn should have been moved rather than this knight. And that is why I got the entrance and I got everything. Otherwise, single queen cannot do anything without support. So if at all I want to kill this, it should not be having support. Otherwise, my queen will get killed. So once you know this idea that you just move little ahead, attacking the queen with the support, at the most I will get one piece, that's all. But you will get the queen. But if you try to attack my queen without any support, तो बहुत जोर से काटती है वो क्वीन. इतना ध्यान में रखना. Now you have to regroup your all pieces. Everything should come out. Out means activate. Abhi this is not doing anything. This is not doing anything. This is not almost not doing anything. क्या कर रहे हैं यहाँ पर? उसको बाहर जाना चाहिए. सर सब पीसेस इनएक्टिव हो गए. हाँ इनएक्टिव होगा. अभी ये खाली ये एक्टिव है और ये एक्टिव है. दो ही एक्टिव है और ये एक्टिव है. आपको उनको एक्टिवेट करना है. दैट्स ऑल. इवन क्वीन के सामने आपने क्वीन रख दिया अगर, तो भी वो अच्छा है क्योंकि क्वीन से क्वीन मारेगा. और क्या होगा? As it is, you have lost 5 points here, 3 points here, 8 points, 9 points and 10 points. 10 points already you have lost. सर आणि किती मूव? मूव्स आता कोणाची मूव आहे? अवंतिकाची ना. आपल्या मूव झाल्या आहेत 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 मूव झाले. 9वी मूव आहे.
10 बरं 10 अवंतिका Avantika, don't worry. Even if it is mistake, no issue. सर जो भी मूव्स कैन वो किंग को अटैक कर सकते हो सब इनएक्टिव हो गए. Yeah, so for activating all these things, what you have to do, you have to come first over here. Because now this is supporting, no issues. So planning should be this way. Then this should come up. So quite good support. अभी खाली इसको प्रॉब्लम है इसको, लेकिन फिर ये इस इधर जाएगा इसको सपोर्ट करने के लिए, because this was unsupported. Then this will come over here. Then this will come over here, or this will come over here. Now everything is supported. Then you should take this out. Then you should try attacking this. This can go over here, this can go over here, this can come over here also. So now king is properly supported. This will come out and this will also attack. So this way the attack will be there. See, without support, you should not play. Everything is keeping support. Everything supporting. And that is the idea. Now, I will give you the homework, all of you. Listen carefully, because I want to teach you something else also today. You play at home from both the sides, white and black. If you have got chessboard, it is very good. And if you do not have chessboard, you can play on this site, chess.org, because you can have the board which I have. And you can play from both the sides. Very easy site that is. But if you play on the board, it will be much better. And you try to kill. You count the number of moves, that's all. खाली टिक करते रहना है. कितना moves हो गया? 1, 2, 3, 4, 9. And less number of moves में आपको kill करना है. First you try with bishop, then you try with rook, then you try with knight, then you try with queen, and lastly you have to try with queen along with capability of knight, extra capability. So there are 5 different questions to you, and all these 5 questions you should be able to answer. In fact, queen with knight capacity, difficult for you to capture that queen within first, in fact, 30 moves, 30. Everybody else you can capture within 30 moves, 30. But that particular queen is very difficult. So this is the first part of today. Second part, and why I want you to do this, you have to be very honest when you are playing for white, and you have to be honest when you are playing for black. Complete honesty. No cheating. Very important. Okay. Because if you lose within 10 moves, again I am going to ask you. That means you played wrong from black side. So you are the culprit. You should play good also. Defend good. Now second part, and why I am asking you to do this, it is a part of our planning. Your brain will be tuned to plan. Very much. You can do this exercise number of times also, because planning it will help you planning. Now there are 2 other games which I want to introduce you for planning purpose. You must have heard about checkers. Yes, Do you know how to play checkers? No, sir. So you have heard about checkers because
it is clearly written on chess board or that chess set. When you purchase a chess set, it is written on that. It is chess and checkers, and that is how you know that what is checkers. हम लोग हमारे जमाने में कुछ वो गेम को अलग बोलते थे. We were not calling it checkers. We were calling it at some different name. It was a Marathi name, and I don't remember. It was quite long, 30, 40 years back. I can't remember that much. But I will tell you all the conditions, and one among you will play with me that checkers now. Everybody else will watch. Everybody else will watch because it is difficult to play with everybody that. But why I want you to watch is that you will understand it and you are going to teach that checkers to your parents. किसी को तो आपको पकड़ना है बकरा. बलि का बकरा तो कोई तो रहेगा ही, या तो फादर या मदर. ब्रिनेल के लिए तो है बलि का बकरा बाजू में बैठा है, तो उसको प्रॉब्लम नहीं है और अनुष्का को प्रॉब्लम नहीं है. ओके, बाकी लोगों को तो कोई तो बकरा ढूंढना ही पड़ेगा. सो शर्व के लिए भी है, शरयू है. I will tell you the rules and I will show you. I think Prem will play with me because Prem थोड़ा बड़ा भी है और he will understand it quite fast. Okay, Prem, ready for it? Yes, sir. Yes, सगळं झाल्यावर ही स्वरा काहीतरी बोलतेच. बोल स्वरा. सर तुम्ही आता जे बोललात ना ते ब्लॅक कलर पण खेळायचं आणि व्हाईट कलर पण खेळायचं. हा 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 हा. त्याच्यासाठी कोण ब्लॅक साठी दुसरं कोण खेळू शकतं? हो, उत्तमच. तसं झालं कोणी नसेल तरच म्हणालो मी. कोणी असेल तर नाही. माझी दीदी एकदम तयार होऊन जाईल, तिला आवडतं खेळायला. व्हेरी गुड, व्हेरी गुड, व्हेरी गुड. सर हा सर मला म्हणजे मी बघितलं नव्हतं मोबाईल, त्याच्यामुळे मी लेट आली क्लासला. डोंट वरी, मी रेकॉर्डिंग केलेलं आहे बाळा, काहीच काळजी नको तू. थँक्यू. सगळं झाल्यानंतर मी आज लगेच टाकीन मी आणि मग बघून घे मात्र. सर हा वाला पार्ट रेकॉर्ड केलं तुम्ही चालू? हा वाला पार्ट हा चालू आहे, रेकॉर्डिंग चालू आहे. हो सर. ओके, आता मी बोलताना आता प्रेमशी बोलणार आहे, पण तुम्ही पण सगळ्यांनी ऐकून घ्या कंडिशन्स. प्रेम, certain rules are there for this game. Number 1 rule, all these pawns will move only in slanting direction. So only white squares are utilized. Only white squares. Or you can keep the pawns like this and then only dark squares are utilized. Okay, but both the sides should be in the same color. Condition number 1. Condition number 2, this pawn can kill this pawn, means any pawn can kill any pawn, but killing method is not like this. Killing method is you jump one step ahead and this is gone. If black wants to kill this, so black can jump ahead and so that means next square should be empty. If this square is not empty, now this pawn cannot kill, but this pawn can kill because this square is empty and this is gone. This is rule number 2. Rule number 3 is all pawns, they move only in forward direction. These single pawns cannot come back. Rule number 3. Rule number 4. When this pawn reaches the last line, it becomes double pawn. You have to keep 2 pawns on one single square. And this double pawn, now here it is not possible, so we will use one piece. This double pawn, they can move forward and backward. But single pawn can kill double pawn can kill single pawn. That is there. But forward and backward movement is allowed to that double pawn only. And this way, I have to finish all of your pawns and you have to finish all of my pawns. Any questions? Understanding the rule? Yes, No, sir. रूल नाही कळला. सर कोणाला कळलं नाही मी सांगतो ना, परत एकदा सांगतो. डोंट वरी, सर सांगतो. बोल I have बोल a सर्व. question.
बोल सर सर्व बोल. मग मागचं ते किंग क्वीन बिशप वगैरे त्यांना काय करायचं असतं? त्यांचं काहीच नाही करायचं. हे फक्त पॉनचा गेम आहे. हा फक्त पॉनचा गेम आहे. ओके, आय अंडरस्टूड इट. ओके. आता कोणाला कळणार नाही? स्वराला. स्वरा आहे बघ, रूल नंबर 1, पॉन फक्त तिरकत जाईल, स्लांटिंग वरच जाईल. रूल नंबर 2, पॉन फक्त पुढेच जाईल, मागे येणार नाही. रूल नंबर 3, मारामारी करायची असेल तर या पॉनला हे पॉन मारायचं असेल समजा, तर तो मारू कसं शकेल? पुढचा स्क्वेअर रिकामा पाहिजे, एम्प्टी. देन यू कॅन डायरेक्टली जम्प ओव्हर देअर अँड दिस इज गॉन. इथं हे पॉन जे आहे ते असं मारेल, दिस इज गॉन. आणि एका वेळेला तुम्ही असं नाही मारू शकत. फॉर एक्झाम्पल अशी पॉन्स आहेत, तर मी इकडनं इकडे आलो, हे पॉन गेलं, मग इकडनं इकडे आलो, हे पॉन गेलं, असं अलाउड नाहीये. एका वेळेला एकच मूव आहे. एकदा व्हाईट खेळणार, एकदा ब्लॅक खेळणार, एकदा व्हाईट खेळणार, एकदा ब्लॅक खेळणार. आणि लास्ट लाईन मध्ये पॉन गेलं तर इट इज प्रमोटेड टू डबल पॉन. And this double pawn can come back also, come forward also. It can move anywhere, but slanting only. It can kill single pawn. Single pawn can kill double pawn. No issues about that. Only movement is different. That is back and forth. समजलं सगळ्यांना? सर आता जो Yes. C2 वरचा पॉन आहे तो एक मिनिट G6 किंवा G5 वर नाही जाऊ शकत एका ह्याच्यात. नाही नाही नाही, एका वेळेला एकच स्टेप, ओनली वन स्टेप. गुड क्वेश्चन. सर प्रेम, यस प्रेम. सर अगर डबल पॉन हमारा कन्वर्ट हो गया तो वो भी एक ही स्टेप मूव कर सकता है ना, जब भी वो वो मार भी नहीं एक रहा ही है स्टेप, नॉर्मल? वो भी एक ही स्टेप ही मूव करेगा. सब रूल उसके लिए सेम है, खाली इट कैन मूव Okay. फॉरवर्ड एंड बैकवर्ड. Okay. So here also planning is required, lot of planning. It is not easy game, huh? It is not easy game, but you will enjoy immensely. I know that. So everybody please watch Prem, how he is playing, and please watch me how I am playing. Prem, you want to play with white? It will be easier for you. Okay. Start. You want control? Mouse control? No sir, it's okay. Okay. सर G2 का पॉन G3 पे. G2 का pawn G3 पर नहीं आएगा. Pawn will come Sorry, here or here. H3. Sorry sir. H3. सर E2 का पॉन D3 पे. नहीं सॉरी सर, F3 पे. You have to be little quick also, Prem. यस सर. सर D1 का पॉन E2 पे. सर A2 का पॉन B3. सर C2 का पॉन D3 पे. सर F3 का पॉन G4 पे.
No, I could have killed this pawn, huh? Hmm. But you had a chance of killing back. But Hmm. I haven't killed it. Hmm. Everybody, please understand. Huh? सर D3 का पॉन E4 पे. सर B1 का पॉन C2. Hmm. सर E2 का पॉन F3. सर F1 का पॉन E2. सर H1 का पॉन G2. सर C2 का पॉन D3. Hmm. सर एक मिनट. हाँ सर D3 का पॉन नहीं सर एक मिनट सर वापस. सर एक पॉन बैकवर्ड नहीं किल कर सकता ना. नहीं नहीं नहीं. Everybody is understanding, na? All of you. Yes, sir. सर G4 का पॉन. F3 to G4.
सर F5 का पॉन G6 पे। सर पॉन टेक्स पॉन। यहाँ पर डबल पॉन हो गया, आई एम कीपिंग दिस। G4 to H5। सर G7, हाँ सर G7 पॉन G7। यहाँ पर या यहाँ पर F7 में जाएगा या H7 में जाएगा? सर F सर डबल पॉन कन्वर्ट। सर डबल पॉन टेक्स पॉन। Which pawn? You cannot take this. There should not be an Yes, empty sir. space. सर पॉन F5। सर पॉन G6। सर नहीं सर F वाला। सर सर एक मिनट। सर पॉन F7।
सर डबल पॉन कहाँ को पर? D8। कहाँ पर? कहाँ सर पर जाएगा डबल डबल पॉन को पॉन? सर D8। डबल पॉन D8 पर जाएगा कैसे? ये तो खाली टेढ़ा ही जाता है ना बेटा. इट कैनॉट गो दिस वे ना. सर आपने बोला था कि No, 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 no. Slanting movements are same. Movements are ओ same. Only फॉरवर्ड slanting. आणि बॅकवर्ड. For forward and backward means it can go back and come forward. सर पॉन G पॉन F3। सर पॉन G4। Which pawn? This pawn or this pawn? सर F3 वाला। सर पॉन G5 F5 सॉरी। सर पॉन G4। सर पॉन को आगे करूंगा F5 वाला। नहीं सर वहाँ E6 पे। सर F5 वाला E6 पे। सर पॉन टेक्स पॉन। सर झाला पॉन होता. G6। नहीं सर H5 वाला पॉन G6। सर आपने मूव किया। नहीं. सर पॉन E6 वाला D7। सर पॉन कन्वर्ट टू डबल पॉन। सर डबल पॉन एक स्टेप आगे वो E8 वाला E8। हाँ सर यहाँ।
Sir, pawn convert to double pawn. Sir, pawn G6 का pawn F7. नहीं सर एक मिनट सर वापस तो एक मिनट. Sir, double pawn of D7 to हाँ यहाँ. सर अगर हमको डबल पॉन से माना है तो भी एक स्टेप यहाँ जाना पड़ेगा. Oh, yes, yes, Okay. yes, yes. हम्म. You will have 4 double pawns, and I will have 1, 2, 3, 4, 5 double pawns. सर डी सर सी 8 वाला बिशप टू मतलब डबल पॉन टू D7. Yes. तो मला एक डाउट स्वरा. आहे तो बोल. G8 वाला पॉन आहे ना. हा काय नाही सर तिथे पण पॉन होता ना पहिले स्टार्टिंग. हाँ. Yes, friend. हाँ सर सर E8 का F7. सर हमने क्या किया? यहाँ था, वो यहाँ हाँ. किया. अच्छा सर D7 to C6. Sir, C6 to C. Sorry, sir. Sir, E6 to F5. सर एकच मिनिट राहिलंय परत जॉईन करायचं. हो जॉईन करायचं. सर नंबर दाखवून एवढं कम्प्लीट होऊन देत. सर F7 to E6. अरे मी आता मोठी चूक केली. मी आता तुम्हाला मारायला मिळत होतं. ठीक आहे. F7 to E6. Sir, C6 to B7. नहीं सर C6 to D7. Sir D7.